Espiritu. Mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ding kekatamung pigunaman, apin la ring limang misterios ning sala. Ing mumunang misterio ning sala, ing pangabinyag nang Jesus king ilug ning Jordan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning sala, ing kasal king Cana. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning sala, ing pangapahayag na ning kayarian ning Dios. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning sala, ing pamanaliwa na aske Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang kaybat mung menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing matam mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Pamingapan tuliran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Nobena kang Nuestro Señor Jesus Nazareno. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, sasalpantaya ku at manalig keka. Palsintan da kang lakwas king sablang nanu. Sisisian ku king mabilug kung pusu ing anggang pamikasala ku keka, at aduan ku ing patawaran mu ngan ing kasalanan ku. Ing lisian ku ibat ngeni ing dalan a makayuli king kasalanan. Pagpilitan kung e na mikasalang pasibayu. Saupan mu ku king kekang grasya, ban keta aluguran da ka at asuyuan da ka kaba ning bie ku. Yan nasa. Pamagmula. Kaluguran kung Jesus, uli na ning lugud mu kaku, birian mung tinipa ka keti king yatu, ban iligtas mu ku king kasalanan, ban tarian mu ku king kabanalan, kapamilatan ning kekang alimbawa, ban kanita makapakiabe kung pasibayu keka king kekang kayarian. King pamigunam ku ngeni king bie mung delanan para kanaku. Pabustan mu sanang akilala kung lalu na king ika ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Saupan mu kung e milisya king dalan painturu keka. Lalu na ngening ing bie ku katmu yang kaligaligan at kasakitan. Daraun ke king mitmung kalausan a lub iting nobena, para king lalung ikarangal at ikaligaya ning kekang lagyu, at para karing kalam a pagnasan kung kamtan kaniting nobena. Yan nasa. Kapitung aldo, Jesus, ing mayap a pastul. Pamamasang ibat king Ebanghelyo nang San Juan, Kapitulo 19, bersikulo 4 anggang 6. Linwal yang pasibayu i Pilato at sinabi na karing tau, "Iyarap ke kekayu bayung abalu king e ku manakit nanumang kasalanan keya." At linwal ya i Jesus a ating koronang suksuk at makaimalan a kule granati. Sinabi nang Pilato karela, "Oyni ing tau." Iti ing mayap a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pamigunam. Ing pamibie-bie tamu keti king yatu, anti ya mong metung a pamapuk king labanan a nung nu tamu alang patugut, mangasugat, uli na ning kasalanan, ning pamangalingwan king Dios, king kaligaligan, kapagsubukan at kasakitan ning balang aldo ning bie tamu. Mialiwa lang siwala ring daramdaman tamu king metung a banda. Ing siwala nang Kristo at ketang kasumangid, ding siwala a sasabing ing kaganapan ning bie tamu atyu ketang makalual king bekura nang Kristo, at lalarawan king e gana-ganang karangian at tulang kukupas ning yatu. Uli na niti, milako ing sikanan a kailangan da ring kaladua tamu. Kaninu ya siwala ing tukyam tamu? O yan ing tau, ngana ning dimdam tamung mebasa, kang Kristo tamu, kinabus na katamu. Dinatang ya ban dinan nang kaganapan ing kekatamung bie. Lumawe ta keya at pakiramdaman ing siwala na. Ya ing pastul tamu. Nanu ing sinabi nang Kristo? Pakibaluan tamu ing pakibat, kaybat tukyan taya ing siwala ning pastul ning kaladua tamu. Ing e tamu arapat, arapat ning Ginu, pablasang tune yang Dios at tune yang tau. Likwan ne ing metung a katutuan kekatamu. Bista't mamintu ya king Ibpa, manatili yang kayabe tamu, lalam nang aske ning tinape at alak. Likwan ne ing sarili na ban maging patnube tamu, ban maging santungan tamu, ban maging sikanan tamu, ban maging pamangan tamu para ketang bie alang angga. I Kristo makasadya yang sumaup kekatamu. Dapot karampatan mu ing isadya ta la at ibuklat la ring pusu tamu, ban tanggapan iting keyang kasaupan. Antimurin, panayan na ing daptan tamu ing anti king depatan na. Panalangin king kapitung aldo. Alang anggang kapasalamatan ing babie ku pu keka, kayumu-yumuan a Jesus Nazareno. Uling birian mu ing makalunus-lunus a aske, uli na ning sinta mu kaku. O kasantu-santusan a Ibpa, lawen me iting taung sugatan, uli ning kasalanan ku. Yutus mu pu kaku ing pagmasdan ke, ba keng lalung ayapusan. Panigapu ku pu keka ing pagkamalan mu kung grasya, at tetagan ba keng malyaring ayapusan. O Ibpa ning pakalulu, lawen ye pu iting tau, ing bugtung mung anak. Alang-alang king pangaintuliran na, ikabus mu pu ring sablang lelangan mu. Ya nasa. Panalangin ning balen. I Jesus ya ing tune mayap a pastul. Maus tamu keya ngeni ban aduan ing pamangailangan ning keyang balayan. Ing balang pakibat tamu, Jesucristo, papanatilian mu kekami ing lingap at lugud mu. Jesucristo, papanatilian mu kekami ing lingap at lugud mu. Para king Santo Papa, ding obispo, pari, diakono, at karing sablang lilingap king Santa Iglesia, ban i Cristong mayap a pastul, akua reng akilala at tanggapan ding sabla, kapamilatan ning alang patugut dang pamanyuyu king mitmung lugud at katapatan, manalangin ta king Ginu. Jesucristo, papanatilian mu kekami ing lingap at lugud mu. Para karing sablang opisyales ning kekatamung bansa, ban i Cristong mayap a pastul, tagkilan no pusu at kapanamdaman, ban ing pamanyuyu at pamaglingap karing karelang sasakupan, yan dinan dang mumunang diling pigagap. Manalangin ta king Ginu. Jesucristo, papanatilian mu kekami ing lingap at lugud mu. Para kekatamung makatipun ngeni keti, ban i Cristong mayap a pastul, a midaun king keyang sarili, ban apasyag na ing keyang pakamal kekatamu. Akua tayang ayapusan, kapamilatan ning pamanyuyu at pamaglingap tamu karing pakakalulu at ding malating biktima ning keyalan hustisya. Manalangin ta king Ginu. Jesucristo, papanatilian mu kekami ing lingap at lugud mu. King mitmung katahimikan, aduan ta la ngeni ring kekatang pansariling kayaduanan. Jesus, kekaming mayap a pastul, ikang tinubud ning Ibpa, ban ikaming tupang mewala, pauli ning kasalanan, panintunan mu kami at tipunan king lugud ning Ibpa. Pakiramdaman mu ing aklis ding kekang tupa, ban makapagparati lang mibiebie at magari ka manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Panalangin aldo-aldo. Ginu kung Jesucristo, banayat bus mi ing yatu king kapangayalipan king demonyo. Birian mung mibait ka busal mi at maging taung kalupa mi. Sikwil da ka ring Judio, penganyaya na kang Judas king metung a uma, dekap da ka at dela king pipatayan antimong mamung kordero. Dingut da kang mitmung kapalmuran karing pikuman da ri Anas, Caifas, Pilato, anggana kang Herodes. Delum da ka ring saksing mangalaram, bitbat da ka at kitmuan kapalmuran. Pepaputung de keka ing metung a koronang suksuk. Timpaling de ing lupa mu, pemarug da ka gulut kabang makatakap ya ing malmung lupa. Linubas da ka king imalan mu, pinaku ra ka king krus. Telakad da ka, libutad da ka karing aduang mapanako. Pepainuman da kang aslam a leukan atdu, at tindus de ing kekang katalindikingan a katawan. Alang-alang keting mapait a kasakitan at kamatayan a piyaku mu, ikabus mu kami king alang anggang pamikawani keka, at idala mu kami nung nukarin medela itang sisising mapanako, a kayagnan mung mipaku king krus, ikang magari kambe ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, angga king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tayu king kekatamung panalangin kapasalamatan, balayan nang Jesus ing mayap a pastul, at antimurin, Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Dolly Canda, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Baroy Galura, Mr. and Mrs. Fidel Gozon. Para king special intention, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Mr. and Mrs. Enrico Morales, kambe da ring karelang familia. Para king masayang birthday nang Jacob Brian Romero, Lenny Levy Reyes. Para king quick recovery nang Dominga Vitug. Para king complete healing nang Elerico Franz Morales. Antimurin, yabe tala ring kekatamung kapatad a meangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary nang Teresita. At antimurin, Leonor, Noli Senior, Edwin, Porfirio, Rosalina, Salvadora, Apung Aning, Rosana, Arsenia, Antonio, Maria, Lilia, Juanita, Segundina, Javier, at ding gana-ganang kaladua king purgatorio. Huwebes, kaybat ning Epipanya at mumunang aldo ning Triduum Misa para king kapagmasusyan piesta nang Ginung Jesus Nazareno. Antipona, talakad ta pu. Ing balayan a maglakbe king dalumdum, menakit yang metung a maulang sala, karing mibiebie king lilung ning kamatayan, karela sinlag ya ing sulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, umpisan taya ngeni ing kekatamung kapagsadyan para king fiesta na ning Jesus Nazareno, kaniting mumuna nang aldo ning Triduum. Ba tang pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ginu, ika ing minunang linugud kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing katuparan ning makasulat king batas at ding propeta, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ding kautusan mu, ila ring kekeng dalan ban makauli king bale mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan nang Kristong Anak mu, ing alang anggang kapanayan sinlag king yatu. Ipagkalub mu sa kekaming sala ning kasalpantayanan, ban keta parati mi yang kikilalanan bilang talapagligtas mi, at apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning keyang kayarian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Kapatad, lulugud tamu uling minuna na katamung liguran ning Dios. Ing sasabing, "Kaluguran ke ing Dios," dapot kasama na ne man ing keyang kapatad, iti malaram ya. Makananu neng aluguran ing Dios a e na akakit, nung ing keyang kapatad a akakit na, e ne aluguran? Iti ing kautusan a binie na kekatamung Kristo. Ing taung lulugud king Dios, sukat ne namang luguran ing keyang kapatad. Ing ninumang maniwala king Jesus ya ing Kristo, Anak ne ning Dios, at ing ninumang lulugud king Ibpa, lulugud ya naman king keyang Anak. Abalu tamu king kaluguran tala ring anak ning Dios, nung kaluguran taya ing Dios at pamintuan tala ring keyang kautusan. Uling ing pamaglugud king Dios, mangabaldugan pamanupad karing keyang kautusan. At e no man tutung masakit tuparan ding keyang kautusan. Uling ing balang Anak ning Dios, magtagumpe ya laban king yatu, at ing kekatang kasalpantayanan, ya ing makapagtagumpe laban king yatu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ding sablang ari duku la arapan na, at ding sablang bansa sumuyu la keya. Ding sablang ari duku la arapan na, at ding sablang bansa sumuyu la keya. O Dios ko, ing kekang ari keka yang turuanan matul a alang pamangabiran. King kekang hustisya, dakayanan me sana ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalaan. King kekang balayan at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Ding sablang ari duku la arapan na, at ding sablang bansa sumuyu la keya. Karing mapaglupig at tampalasan, liligtas na la uling ding karelang bie, maulaga la keya. Ing bie na sa ning ari kumaba at miabie ya sa keya ing gintu ning Arabia. Ala sanang tuknang ing pamanalangin para keya at ing kanwana ning Dios keya manatili sana. Ding sablang ari duku la arapan na, at ding sablang bansa sumuyu la keya. E ya sa makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabantugan kalupa ning aldo. Mananu na sanang ding bansa, aduan da ing bendisyun no ning Dios, bendisyunan no ning Dios, anti ing gewa na king ari. Ding sablang ari duku la arapan na, at ding sablang bansa sumuyu la keya. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Linto ya busal tamu ing metung a maragul a propeta. Dinatang ya ing Dios, ba neng iligtas ing keyang balayan. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Migbalik ya Galilea i Jesus at ing upaya ning Banal a Espiritu atyu keya. Mikalat ing balita tungkul keya king mabilug a lugal a ita. Tinuru ya karing karelang sinagoga at ding sabla pupurian de. Kaybat na nita, migbalik ya Nazaret i Jesus, ing lugal a nung nu ya meragul. King aldo ning Sabat, antimo ing ugali na, minta ya king sinagoga. Tinalakad ya ban mamasa karing kasulatan. Binie re keya ing rolyu ning propeta Isaias. Biklat ne ing libru, atikit ne king lugal a nung nu makasulat ing makatuki. Ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku. Uling pinili na ku, ban ipanaral ke ing mayap a balita karing pakakalulu. Tinubud na ku ban ihayag ing katimawan karing bihag, ing pamagbalik da panimanman ding bulag, at ing pangayatbus da ring mayayalipit, at ipabalu ing banua ning pamagligtas ning Ginu king keyang balen. Lilu neng Jesus ing libru, binalik ne king kasaup at linukluk ya. Makalawe la keya ring sablang tau king sinagoga, ngara karela, metupad ya ngeni iting dake ning kasulatan, kabang pakiramdaman yeng mababasa. Ikua da la ngan kapanamdaman at pigmulalan da ing sintingan ning keyang sinabi. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Anam ya pa pung aldo ing bayung banua. Nya nung e ko pa mekagawang New Year's resolution, baka pwede pa, ne pu? O kaya e ko mekapag-set goals for 2022, malyari pa. Siguru sabian yu kaku, Among, matua nang usu yan, ngayu. Siguru sabian yu, Among, e na pu usu yan, ngayu sigurung sumabi. Lakwas na ring kayanakan. Pero, kanita pu gagawan tamu ining bage ngeni, atin tang buring ipasyag, atin tamu pung buring gawan keng bie tamu. And what is that? Yapin pu itang buri tamu masalese ya ing banua. Buri tamu, mayap tamu king pamagumpisa na ning banua, angga na sana ketang kapupusan na. Buri tamu pu itang, e mu itang mayap ya, nune, it is good. Balamu mu, we're trying to start it good and start it right. Umpisan taya ketang ustu, umpisan taya ketang mayap. Makanyan ya mu wari ing kekatamung ebanghelyu ngeni, ing Ginung Jesus, king ebanghelyu nang San Lucas, o ini mu ing kayang panimula king keyang ausan tamung public ministry, king keyang kasuyuan, king keyang pamagnarap karing tau, king keyang pamanaral. Anya pin dimdam taya ining ebanghelyu, binasa ne kanu ing makasulat king propeta Isaias, ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku, pinili na ku, ban ihayag ing ipanaral ing mayap a balita. Tinubud na ku ban ihayag ing katimawan karing bihag, ing pamagbalik panimanman ding bulag, at ing pangayatbus na ning balen Israel. Balamu mu, o ining kayang misyon, o ining kayang New Year's resolution, o ne rin ring kayang goals king bie na. Kaluguran kung kapatad, makanyan ya naman ing Ginu, He started it right. Kapilan taya pa pu inumpisan, king simbang bengi, king bayung banua, king Pasku, king keyang pangabait, everything is so well, everything is so fine. Masalese ngan ing egana-gana. At ngeni pin umpisan ing keyang pamanaral, umpisan na ne naman king ustu, umpisan na ne naman king mayap. Because there is no other way to start it. Yapin mu ing paralan ita, you start it good, you start it right. Itamu ngan naman e, agagawa tamu ini. Itamu ngan, buri tamu ini. Pero ing importante, makananu tayang papanatilian itang kayapan ampo itang ustu. Lakwas na potang misasakitan na ka. Lakwas na potang daralan na kang maragul a pagsubuk keng bie mu. Ngeni pung aldo ngeni, umpisan taya ing kekatamung debosyun king Jesus Nazareno, king first day Triduum Mass para kaya. O yan, king pamanupad na pu kening kayang misyun a simbitla na kening ebanghelyu, o yan ing meging consequence na, ing banal a krus, ne pu. At king keyang pamamusan king krus, kening mabayat a mabayat a krus a ini, he remained to be right, and he remained to be good. O ita ing importante. Kasi pu neng kai, you started it right, you started it good, pero potang medyu masakit na, potang medyu mababayatnan na ka, samutanan mu ne. Ale, samutanan mu ne ing kapamuraitnan, samutanan mu ne ing kabuisitan, samutanan mu ne ing e makaing masanting. Anya pin, along the way, masira ka. Along the way, balamu mu, e ka managumpe ketang kekang misyun. Nya pin sabian da reng aliwa, deng kanung New Year's resolutions are just promises made to be broken, ngara. Ali naman sana. Nune, maging broken la uling e me asadsad, uling e me apapanatilyan, uling e me asadsad, ngana pin. Ing Ginung Jesus, inumpisan nang mayap, inumpisan nang ustu. Agyang busal ding kasakitan, agyang busal ding mabayat a pupusanan, he remained to be right, he remained to be good. Menatili ya king kayapan, menatili ya nung nanu ing ustu, e na semutanan. Anya naman, menagumpe ya. Kaluguran kung kapatad, itamu ngan a magumpisa keting banuang a iti, atin tamung buring parasan, atin tang buring malyari keng banuang a iti. Ustu ya pu, umpisan taya ketang ustu, umpisan taya ketang mayap. Pero kalupa na sa ning Ginu, e taya sasamutan, agyang potang mabayat na, agyang potang masakit na, kalupa ning pamamusa na king krus. At king katataulian, menagumpe ya, itamu man, kareng tagimpan tamu, king banuang a iti, managumpe ta sana. Amen. O Dios ning pakalulu, lawan mung mitmung ganaka ring sabla mung anak at palablaban mo pusu king api ning kekang dibinung lugud. Ngata ngan pung manigapu, Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Para karing king kekang banal a balayan, gawan mu ke ngan sanang metung mu kaisipan at metung mu pusu a makapadurut kang Papa Juan Francis, Santo Papa i Francisco at karing kekeng obispo, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Para karing sabla ming pamuntuk sibiku, palablaban mu sa pusu king lugud karing anggang kalupa rang tau. Panalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Para king kekaming lipunan, tipunan mu ke ngan sana king metung a bayung komunidad ning lugud. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Para kekaming makatipun ngeni keti, ituru mu kekami king ing bie alang lugud, alang kabaldugan nanuman. Panalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatamung kapasalamatan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Panalangin tala king Ginu. Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Ngeni aduan ta pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, dimdam mu ring kekaming kayaduanan, kapamilatan ning kekang grasya e lang aliwa nune ing ganap a lugud. Pisan metungan mu ring sabla mung anak king metung mung familia, a nung nu ing lugud ya ing pekamatas a tuntunan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios, king meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap mi ing tinape, yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios, king meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, tanggapan mu reting kekeng ain kaniting makapagmulalang pamilibayan regalu, ibat king sablang pigkalub mu kekami, daralan mi la reting daun, at kalibe da reti, babie mu naman kekami ing kekang sarili. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti, bilalag mu kapamilatan nang Kristo ing alang angga ming tangka king kaligtasan, at pepakit me bilang ing sala ring sablang tau. Ngening ing ligaya na sinlag busal mi, binayu me ing ketawan king alang angga nang larawan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel at arkanghel, at ing kabilugan a kapulungan karin banua, daralit ming alang tuknang akpurian keka, at ngami ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana, kuanan ye, at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu, panalangin laban king Omicron variant. O malugud ming Ibpa, king pamikatawan nang tau ning bugtung mung anak, ipaganaka mu kekami ing abe ra ka, ing e kami magdili-dili. Abe ra ka, iti ing pagmulan ning kekaming sikanan lub at tepangan. Ing e na kami dapat tumakut. Kabud na sasalikut at e na mikimut. Abe ra ka, ban pakayanan ing pusan mi king bie, lalu na king panaun a e kami pa mekapibangun king kabiayan, pauli ning pandemyang dintang. Ngening makaambang ne namang mikalat king bayu nang lupa anting Omicron, abe ra ka karing taung alang sawang sasaup at lilingap karing miriritkan. Lalu na ring kekaming frontliners keng pangkalusugan at aliwa ming pamangailangan. Panamdaman mi sana ing abe ra ka king kooperasyun at pamakisanmetung ding kekaldan, lalu na king pamagpabakuna, king pamanupad karing tuntunan, kaingatan, at bie pamanalangin. Aduan mi iti king lagyu nang Jesus, Dios a atyu busal mi, kayabe mi. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning lugud at pakalulu, ipagkalub mu king ding bie mi, manalumpakan lang parati king upaya niting banal a misteryu, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu, paganaka, uling first Friday, not only of the month, but of the year, ne pu. First Friday of the year, abak ya pu ing kekatamung misa, magmula tamu pung 5:45, Rosario pu, kaybat kanta alas 6, yapin pu ing Oras Santa, panimunan da ring apostolado ning panalangin, kabang yaku naman pu pakumpisal ku ketang kumpisinaryu, at tukyan ne pu ning banal a misang alas 7. Sabadu pu, abak ya naman ing misang alas 7 na ning abak. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, umpisan tayang ustu ampong mayap ing banuang a iti. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan.